Чӑваш Енпе пӗрле вырсарникун Пӗтӗм Раҫҫей сывлӑхне ҫирӗплетме тухрӗ. Наци кросӗ кӑҫал республикӑра пурӑнакансемшӗн урӑхларах, ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Вӑл Шупашкарти кӳлемӗшри юр уйӗнче иртрӗ. Зарядка ҫӑлтӑрӗ вара паллӑ чӑваш спортсменӗ Ирина Калентьева пулчӗ. Ҫак кун республикӑра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑлланине яр-уҫҫӑн кӑтартрӗҫ. Хусканусенче чун илемӗ, савӑнӑҫӗ палӑрчӗ. Ирех сӑн-питре кулӑ ҫиҫсен кун ӑнӑҫлӑ пуласси куҫкӗрет. Ирхи зарядкӑна 5000 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа чиновниксем таранах. Кунтах спорт министрӗ Сергей Мельников, хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Вӗсемпе пӗрле паллӑ спортсменсем Ирина Калентьева, Олимпиада Иванова, Вера Соколова кӗлеткешӗн усӑллӑ хусканусем туса кӑтартрӗҫ. Пурнӑҫра сывлӑх чи пысӑк пуянлӑх. Ӑна укҫан илес ҫук. Апла пулин те сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнар, терӗҫ спортсменсем ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе. Мана зарядка питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пире ҫӗклентерет, эпир унпа питӗ савӑнатпӑр. Вот. Ҫавӑнпа та зарядка тусассӑн кашни ир эпир хамӑр сывлӑхна ҫирӗп тӑватпӑр. Ирхи зарядка ҫӑлтӑрпа акцие юлашки вӑхӑтра республикӑри уявсенче час-часах ирттерме пуҫларӗҫ. Раҫҫей спорт министерстви пуҫарӑвӗпе ӑна Пӗтӗм Раҫҫейри проект тесе йышӑнма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.